Мин сахабын дэнэр, мин Саха сириттэн сылдьабын диэн киэн туттар, саханы суолталыыр күннэр үүннүлэр. Ону кытта саха аата саргыланар. Кэнники кэмҥэ олус элбэх киһи аатын сахалыы аакка уларытар буолла. Ким эрэ олоҕун уларытаары, сорох мөлтүүр, өйө-санаата кыарыыр кэмигэр көмөлтөҕө эрэйэн, өбүгэлэрин чугаһатаары, сорох аатын ылыммакка дьолун суолун арыйаары. Набыйа Халайа Аархан кыыһа, Сунтаар пенсионнай салтатыгар үлэлиир. Тыыннаах музыкаҕа, ырыаҕа умсугуйан дьарыктанар. Кини аатын былырыын уларыппыта. Салайа диэн салайар диэнтэн таххар олохпун хөптүк салайынаары диэн Набыйа, Набыйа диэн араспаанньа аҕа ууспунан, аҕа аҕам Мариец, Мариец омук, сахатытан Набыйа диэн. Ураанай Туланы Уйгун кыыһа бэтэринээрнэй сулууспаҕа үлэлиир. Кини саха аатын ылынан сахалыы санаанан салайтаран саргыланарым элбэх диэн санаатын үллэстэр. Ураанай диэн аҕа ууһа, Туланы диэн ыраас, сырдык диэн суолталаах, Уйгун диэн баайдаах-дуоллаах диэн. Уонна дьиэ кэргэнинэн олорбут Биһи дьиэ кэргэнинэн барыларыттыбыт. Оҕолорбутун, маҥнай кэргэним уларыппыта. Онтон бэйэбит тутаа Кэргэниҥ аата эмиэ бэрт умсугутуулаах аат дии. Ким диэний? Бадыл Чиргэл Сунтаар уола диэн. Сунтаарга толору сахалыы аат ылыммыт элбэх. Сунтаар сахалара диэн түмсүүлэнэн, көрсүһэн, ирэ-хоро кэпсэтэллэр, араас сүбэ-соругу бэрсэллэр, сүрүннээн сахалыы ааты үксэтэргэ үлэлэһэллэр. Баҕатаан саргынарылаа ула диэммин. Былырыҥҥаттан аатын уларыппытым уонна бу саха буолбуппуттан астынан кининэн үөрэбин, көтөбүн уонна бу бар дьоммор этиэм этэ саха буолуоххайыҥ. Аатым Хатан Хомдьо Дьулуур уола диэммин. Төрдүм Үөһээ Бүлүү. Биһи сахалар бэйэбит ааттаахпыт, суоллаахпыт. Аатым була Килбэйэр кыыһа Ньургуйаан Арыылаах диэммин. Аат диэн аан. Иччикаан Мария Ыатта кыһайдан аадылыммытым 15 сыллаахха. Сахалар саха аатын ылынаргытыгар. Саха, саха ааттан. Харысхаллаах буол! Тускулана Горохова, Кабельян Ардамир Сергеев, Саха телевидениетэ, Сунтаар.